Alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang kita hormati para tokoh agama, para orang tua, para hadirin, para hadirat, semuanya hadir malam ini, mudah-mudahan senantiasa semuanya dalam sehat walafiat, panjang umur, kuatkan iman, dibersihkan hatinya, sanubarinya, diwafatkan kita semuanya, mudah-mudahan selalu dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nyambung kajian kita, ya, pertama-tama sebelum kita melanjutkan kajian ini, ulun ucapkan dulu minal aidin, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kembali kita setelah bulan Ramadan ini, melewati bulan Ramadan tadi, ya, terus disambung dengan Lebaran, kita sama-sama memaafkan zahir dan batin kita. Mudah-mudahan kita kembali menjadi orang yang senantiasa kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam setiap waktu dan setiap detiknya. Amin ya rabbal alamin. Nah, menyambung kajian kita malam ini masih di bab tobat lo semalam. Kita ulangi sedikit, tobat ini langkah pertama bagi seorang hamba untuk menuju, berjalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kepada Tuhan lah. Nyambung kita kelanjutannya, ya. Sampai di uffin, ya, li abdin ya'lamu ihsanal muhsin fayajtari ala ma'siyatih. Uffin li abdin. Uffin tu, jar bahasa kitanya, menjengkelkan. Atau bahasa Banjar, memberi muar seorang hamba. Nah, bahasanya kada nyaman pang, ibarat dikasarakan bahasanya lah. Memberi muar, jar pengarang kitab nih. Seorang hamba yang mengetahui kebaikan yang maha baik, tapi masih berbuat maksiat kepadanya. Kan yang maha baik itu siapa? Kita tahu semuanya, Tuhan. Jar pengarang kitab, menjengkelkan atau bahasa Banjarnya memberi muar. Seorang hamba mengetahui kebaikan Tuhannya tapi masih berbuat kada baik. Kita dalam hal ini keseharian aja dulu lah, tentang keseharian. Tentang keseharian. Tentang makan. Yang memberi makan kita siapa? Tuhan lah. Hamba bagi rajaki kepada kita siapa? Tuhan. Contoh makanan aja. Tuhan tuh maha baik dah. Dalam keseharian kita tuh pasti makan. Tuhan tuh maha baik memberi makan kepada kita. Yang makan nih masih mahina lawan makanan. Udah dibari masih mahina. Jika seandainya ia mengetahui kebaikan itu datang dari yang maha baik, inya kada mahina. Tapi karena inya tadi lalai, makanya jarnya di sini memberi muar, jar tukang kitab, lain jar ulun lah. Jar pengarang kitab, memberi muar, menjengkelkan. Orang yang mengetahui kebaikan dari yang maha baik tapi masih berbuat yang kada baik. Kita makan. Aduh, jar. Meskipun kada taucap, meskipun hanyar di hati, tapi baucap nang kada baik. Aduh, jar. Aur masak ngini ha tarus, jar. Aduh, jar, aur hintalo ha tarus, jar. Apalagi datang ka wadah urang bailang, bemalam di wadah urang. Disurungi urang apakah nasi, apakah lauknya. Jangan sampai mahina, apalagi taucapakan di hati aja jangan. Itu hakikatnya Allah Ta'ala nang membagi. Aduh, jar. Aku kada tapi bisa makan ini, ya mah di rumah urang. Artinya amun kada tapi bisa makan, jangan disambat. Hormati barang. Kita tahu kebaikan yang maha baik itu datang dari Tuhan, tapi kenapa masih babuat nang kaya itu? Kadada syukurnya jar urang. Rasa terima kasih itu kadada, kada usah kita di wadah urang, di wadah kita seorang gin di rumah bisa masih kada taucap. Nah, jaka ibaratnya tuh masih tabuat nang kada baik. Dalam halnya lagi, mengetahui kebaikan yang maha baik tapi masih berbuat nang kada baik kepadanya. Hal kecil aja, maucap bismillah aja kada ingat. Tuhan tuh memberi makan pada kita. Sekuat apa kita bacari, sekuat apa hitungan kita, ternyata luput kada gol. Kenapa luput lawan hitungan kita? Menandakan bahwa bukan kita yang mau mentakdirkan ukuran. Banyaknya orang berusaha hitung, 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 hitung. Ini akan sekian hujungannya. Pas terjadi pada waktunya, luput. Ada jua nang kada hitung-hitung, hasilnya sakalinya balabihan. Karena semuanya itu Allah Ta'ala nang membagi. Termasuk makan pagi, siang, malam, apapun nang dimakan. Bismillah aja kada ingat. Saking memberi muarnya jar pangarang kitab, seorang hamba nih, ini sidin nang manyambat lah. Bahasa kasarnya tuh, mun bahasa halusnya, saking kurang nyamannya, saking kurang bagusnya. Membaca bismillah aja kada ingat, nang ada bismillah kada. Hah, jar. Banyu putih, jar. Surungnya urang banyu putih seumpama. Kahandak surang kopi, surungnya urang banyu putih. Hah, jar. Walaupun dalam hati masih mahina. Makanya tentang hal ini aja masih banyak, dan ini mempunyai dampak lah, dampak nang kurang bagus bisa pada diri kita. Handak banyak, nang sedikit aja kada bisa bersyukur lagi. Sedikit aja kada kawa mensyukuri, apalagi nang banyak. Orang sedikit kada kawa mensyukuri, banyak pulang magin tasia-sia. Makanya kan syukur-syukur itu kan, contoh dulu, syukur-syukur tuh artinya terima kasih. Jar peribahasa kada bisa berterima kasih lawan Tuhan. Pian bila ka Makkah, apa rancak mendangar buhan orang Arab, "Syukran, syukran," jar. Jar Arab, mudah-mudahan sampai umrah ka Makkah berataan. Karena bila orang Arab tuh ditulungi, inya baucap, "Syukran, syukran," jar Arab. Syukran, syukran tuh ya terima kasih artinya. Syukran, syukran. Wadah kita syukran, syukran kada ngerti urang. Bembah batutukar syukran, syukran jar. Kada ngerti urang. Di Arab syukran, syukran terima kasih. Syukran, syukran, syukur, syukur atau syukrun kah, syukran kah, syukur kah? Itu artinya kalau dalam segi bahasa adalah terima kasih. Syukur itu yang kayak apa? Jalannya syukur. Kan orang nang bersyukur tuh kan pasti ditambah kalau nikmat oleh Tuhan. Itu janji Tuhan. Itu dasar beneran pian. Orang nang banyak bengeluh tuh, aduh, kepala sakit, dada sempit, pikiran bertambah, bisa sesak napas, awak lamahan berjalan, kurang syukur biasanya. Orang tuh syukur itu, jalan syukur itu seperti apa? Di sini kita bahaslah supaya kita kada terus-menerus berbuat nang kada baik kepada yang selalu berbuat baik kepada kita. Satu, jalan syukur tuh. Syukur itu pertama ma'rifatun ni'mati minallah ta'ala. Pertama, syukur itu mengetahui datangnya nikmat itu dari Allah Ta'ala. Orang kada babismillah handak makan minum tuh, itu kada manyaksiakan nang datangnya nikmat dari Allah Ta'ala. Jakanya inya ingat, babismillah. Bismillahnya gin kada mau, kada laju. Bismillah. Meresap benar lawan hati. Makanya kan jalan syukur itu pertama ialah mengenali bahwa semua nikmat itu datang dari Allah Ta'ala. Mau nikmat agama kah? Mau nikmat dunia kah? Kita nih nah minum nah. Bismillah. Bila ingat tarus, oh, banyu nih bagianku datangnya dari Allah Ta'ala. Lain rasanya lawan orang nang asal minum. Lain. Bismillah. Apalagi bismillahnya tuh sampai ke hati ucapannya, bismillah. Rasanya itu nang luar biasa. Itu nang halus dah. Apalagi nang gana-gana. Hal halus artinya hal makan, minum, belum nikmat pakaian, belum nikmat gajihan, belum nikmat yang lain-lain lagi. Jalannya yang pertama tadi adalah mengenali nikmat itu datangnya dari Allah Ta'ala. Apabila orang itu mengenali, mengenali, sudah mengenali nikmat itu datangnya dari Allah Ta'ala, kaina timbul yang kedua. Napa? Al-farah bi in'amih. Ia akan gembira dengan nikmat-nikmat yang diberikan Allah Ta'ala tadi. Kada lagi mahina, biar banyu putih datang dari Tuhan. Bismillah. Uma sanangnya hati nih. Siapa yang wani mahina makanan minuman menyaksiakan datangnya dari Tuhan? Kita menghadapi makan minuman, kita saksiakan dari hati kita bahwa ini bagianku dari Allah Ta'ala, siapa nang wani mahina? Da wani. Inya wani menyambat makanan dan minuman ataupun nang lainnya tuh karena apa? Karena penyaksiannya tadi kadada datang dari Allah Ta'ala. Datang dari inya manukar kah, atau datang dari disurungi orang kah? Tapi hakikat datangnya nikmat tadi kada terpandang lagi. Ketika inya menyaksikan bahwa yang dimakan dan diminum itu datang dari Allah Ta'ala, timbul gembira. Cobai ha. Rasa sanang banar. Bantal kapuk nang karas. Kan kapuk tuh kalau kalawasan mati kalau kapuknya. Kaya model bantat tuh nah dicatuk. Bailang ka wadah kaluarga, kaluarga pas takana rajaki orang nang kada balabihan kaya yang lain, handak guring disurungi bantal kapuk karas. Barabah malihat bantal tadi kapuk karas, tapi manyaksiakan ini bagianku barabah dari Allah Ta'ala, bantal karas gin tatap bahagia. Bantal karas haja nyaman, barabah tatap, wah, nikmatnya nang ngaran datang dari Tuhan. Bantal karas tuh kada babantal gin ya, nyaman haja bila manyaksiakan tarus datang dari Tuhan. Timbul kaina rasa bahagia. Maka dari itu jadinya jalannya syukur tadi tuh sebenarnya sudah kita anukan, cuman kita perluas saja lagi. Sebenarnya sudah kita kisahkan supaya kita jangan terus-menerus berbuat nang kada baik kepada Tuhan kita atas apa nang diberi oleh Nang Maha Baik, yaitu jangan sampai luput penyaksian dalam segala keadaan. Bila luput penyaksian, nyanyarik kam tu. Mangaluh haja tarus, mangaluh haja tarus hidup. Kada mangaluh di muntung, ngeluh di hati. Kada pas tarus lawan kahandak saurang, ngeluh haja tarus. Fisik ni katuhukan mangaluh ada batasnya. Paling masa sehat inya tahan. Pas sudah masa kada tahan lagi, mulai darah kada tapi lancar, rabah jua. Garing jar urang. Masih anum, masih tahan kada apa. Mangaluh aja tarus, mangaluh aja tarus. Itu kada tahan jua kainanya fisik. Orang-orang katuju mangaluh hidup kada tapi bersyukur tu, kada tapi dikatujui urang. Bila mau bakawan berakhir kebencian tarus. Bila mau baanak buah, bos lawan anak buah tuh bisa berakhir kebencian tarus. Kada pas tarus. Jadi ulangilah satu, tadi jalannya ialah mengenal nikmat itu datang dari Allah, disaksiakan tarus, disaksiakan tarus. Napa haja saksiakan. Bahkan kita nih lah, rokok sabilah haja. Nah, handak menyalakan rokok. Kita rokok belain-lain nih, ada nang Sampoerna, ada nang Samsu, ada nang macam-macam ai. Mun ulun Sampoerna karitik pang nah. Rancak maambil rokok. Lihati lo rokok nih. Melihat rokok nih datang dari Allah Ta'ala bagianku, uma hati nih sanangnya maisap tuh. Dalam tarikan. Karena rasa gembira tuh ada. Siapa nang kada sanang datang dari Tuhan walaupun hanya sabilah rokok? Tapi amun pikiran kalut, hati sempit, lalai ai lagi dalam penyaksian tadi nang datang. Rokok habis gin kada barasa, hangit muntung. Mbah kada rokok hangit, habis kada muntung, atau kada tanyalakan aja. Kemana-mana kepikiran. Kada tersaksiakan lagi, itu bagian dari Allah Ta'ala. Nah, bila kita tarus menyaksiakan, handak makan, minum, ingati, menyaksiakan tuh lawan rasa lah, hati, lawan hati, lawan jiwa. Jiwa tuh rasa. Ini datang dari Allah Ta'ala. Ini datang bagianku. Tarus menyaksiakan. Babaju napakah? Baju ni bilanya menyaksiakan tarus apa nang ada di rumah kita, kita beisi itu, kada mau terlalu bepilih. Napa nang ada pakai ai. Karena ini bagianku dari Allah Ta'ala. Buruk kah, hanyar kah, apakah, tatap sanang hati tadi. Napa kandaraan kah nang datang dari gawian kah, rajaki, bila disaksiakan tarus datang dari Allah Ta'ala tadi. Nah, di situ timbul Allah Ta'ala tuh memberi rasa rahasia ngarannya. Kaganangan lawan Tuhan. Pertama gembira, ketiga kena timbul rindu. Tanang hati ini, kaganangan. Handak mencari lawan nang memberi ini mana. Ya Allah, mau kada taucap dulu dari hati, terima kasih. Dari hati ini, alhamdulillah ya Allah, terima kasih ya Allah. Orang nang berterima kasih dari hati lawan di muntung belain. Orang kada berduit, sekali dapat duit, tek dapat duit, alhamdulillah, itu dari hati. Amun nang kada dari hati, ya alhamdulillah ai. Kaitu ai bahasanya belain. Iya, syukur ai. Iya, anu ai. Dari hati itu alhamdulillah. Gitu. Ucap tadi luar biasa tuh. Ingat ulun laki anu nih, bahari dulu ada buhan kita di sini. Anu, Pak Haji Marjuki tuh, bini sidin ada. Ini anak-anak sidin ada jua. Arwah Pak Haji itu dahulu. Ulun kan bausaha. Jadi waktu ulun bausaha tuh, hidin tuh baucap, "Alhamdulillah," jar sidin, dari hati. Waktu ulun di Jakarta, sidin badiam di Jakarta dulu, sidin anak sidin kuliah, badiam di Jakarta, ulun ke wadah sidin. Jadi, "Alhamdulillah," jar sidin. Kasukuran nih malihat ulun tadi datang. Pas ulun bulik di bandara, "Mudahan guru ai ja usaha pian bapayuan tarus, nyaman pian pulang ka Jakarta," dari hati jar ulun pian nih. Bisa kabul. Ucapan hidin tuh nah lawan ulun handak bulik tuh, "Mudahan guru ai ja." Dari hati hidin maucapi ulun. Maju ulun, nah itu tuh jar ulun dari hati. Itu bila ada mau urang maucap kaitu, biasanya orang nang kapelipit-kapelipit, pas kanapa ditulungi bisa taucap dari hati, "Alhamdulillah." Mestinya kita di dalam setiap penyaksian apa nang kita hadapi, dari makan, minum, pakaian, apapun dalam segala hal nang kita gawi, nang kita hadapi, kalau bisa dari hati tarus, meskipun hanya menyaksiakan dari hati, alhamdulillah, di hati. Minum banyu, nyaman lain rasanya. Bila kita lalai, baca bismillah gin kada ingat, apalagi lawan nang punya nama, lalai apalagi menyaksiakan, kapala hibak, dada sempit, Pikiran kacau, minum gin kada merasa. Hah, habis banyu aja minum kah aku tadi? Wah, kada berasa lagi minum. Taminum bensin gin di higa kada merasa bisa. Bensin lawan banyu taandak di higa, taambil bensin kada merasa bisa. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah, itu jalan syukur namanya. Pertama, mengenali nikmat itu dari Allah Ta'ala ialah disaksiakan tarus. Kedua, pabila disaksiakan tarus, kita akan diberi rasa gembira kena. Nang ketiga, amal syukur, kayapa perbuatan syukur itu. Kan kita setelah dapat nih, makan sudah, minum sudah, rajaki diberi labih, cukup atau labih, gitu nah. Lalu di situ pulang sempurnanya syukur ialah nang ketiga, adanya amal syukur. Kayapa perbuatan syukur itu? Perbuatan syukur itu ada tiga macam. Satu, di hati. Kayapa di hati? Qasdul khair, beniat handak babuat baik tarus. Kadada ada pikiran dapat duit, alhamdulillah ya Allah, ni datang bagianku dari Allah Ta'ala. Kena aku nih, wah, jadi bos aku nih, pak iyanya tuh nih, wah, anu, tunjuk-tunjuk aja lagi. Nah, kadada lagi dah niat layau dah, pikiran macam-macam dah, dada. Tuh kada qasdul khair ngarannya, kada tujuan baik. Alhamdulillah, nah aku makan dah, dapat rajaki labih, alhamdulillah. Niat hati tadi handak kebaikan. Ah, ku anu ha, caya berperibahasa ada rajaki labih nih, niatakan si anu tuh nah handak ku bantu umpamahan. Tuh niat baik dah di hati. Atau seumpama qasdul khair, habis makan minum, ah, kanyang parut nah, isuk ada sudah baras, mayu aja isuk nukar iwak samingguan nih, jaka ibarat anu cukup aja. Aku handak umpat gutung royong kebaikan ha, orang membangun masjid kah atau musala kah atau napakah jenis kebaikannya tadi. Punya niat tujuan tadi selalu senantiasa kebaikan. Nah, awak sihat nah, umpama handak turun ke masjid ya nah, atau turun ke majelis aku nuntut ilmu nah, menambahi anu, selalu tujuannya tadi diarahkan kepada kebaikan. Satu, dalam hati lah. Dua, bil lisan, dengan lisan. Lisannya selalu mengucapkan alhamdulillah. Nang ketiga, isti'malu in'amillah, memakai, mempergunakan nikmat-nikmat Allah tadi, litta'ah, kepada tujuan ketaatan. Kadada untuk unsur beria-riaan, baju handak baharat-haratan, napa lagi? Macam-macam ai. Kada kawa dipandir tuh, banyak anunya. Maginnya hidup di kota, makin ketat persaingan. Aduh. Laki bila kada kawa nanggulangi bini, wah, larut bini, waduh, kada kasandangan laki. Macam-macam permintaannya. Handak ini, handak itu. Nah, jadi bulik kita pulang ke awal lah. Jadi ulun kembalikan, simpulkan, mengenali nikmat itu datang dari Allah Ta'ala, diberi rasa gembira pada nikmat, dengan nikmat Allah Ta'ala tadi. Kemudian yang ketiga, lalu baamal syukur. Amal syukur itu senantiasa di hati, meniatkan tujuan kebaikan. Nang ketiga, nang kedua, dengan lisan mengucap alhamdulillah. Nang ketiga ialah mempergunakan apa-apa nikmat Allah Ta'ala tadi kepada ketaatan. Bukan harta aja, sehat aja tetap taat. Orang tuh kan mudah banar babuat nang kada baik tuh bila sehat lawan rajaki labih. Banyak takui, mudah banar kaakuan. Merasa bausaha ni bisa, atau begawi bisa, atau apapun kebisaan, arsitek atau apa, ketika kebisaan itu berhasil tuh capat banar kaakuan timbul. Hampir-hampir kada bisa membulikakan bahwa itu semua datang dari Allah Ta'ala, kepintaran. Mudah banar kaakuan, lalu sombong ha lalu. Kita ni kada bedaya, ampun daya itu adalah Tuhan. Mun Tuhan maambil daya kita, kada kawa apa-apa kita. Garing aja gin sabuting aritan. Anu sudah macam-macam dah. Cuma pulang kebanyakan orang tuh pulang kada mau sadar. Ada jua nang sadar, tapi sadikit. Kebanyakan tuh kada mau sadar kecuali datang dua perkara biasanya, garing lawan kada beduit. Mun pernah betamuan orang liwar sumbungnya, ah, pandir nih, jar urang tuh tingkat langit bisa ke atas tingkat 20 bisa. Langit kadada tingkat 20-nya bisa lah, melangit pandir nih. Liwar sumbungnya luar biasa pandir. Betamuan orang. Garing inya tadi masih tinggi pandir. Garing diilangi masih tinggi pandir. Aku tuh jar nah, rumahku tuh semuanya aku seberataan. Wah, garing, tapi sidin masih beduit. Belum sidin taucap ya Allah, belum taucap ya Rahman, belum lagi taucap ya Rahim, belum. Pas hidin kada dihirani urang lagi, kada baduit, dada nang manggaduh, lalu hidin taucap ai lagi, "Ya Allah," jar sidin, "salahku guru ai samuanya, salahku guru ai samuanya, salahku guru ai samuanya. Sadar ai aku ya Allah, tapi aku kaya apa nah keadaan kaya ini sudah, keadaan kaya ini sudah, ya Allah, ya Allah." Dari hati ya Allahnya. Udah datang dua perkara, garing lawan kada beduit. Cuma mun kawa kita jangan sampai mahadang datang garing, jangan sampai mahadang datang kada beduit, hanyar taingat tasaksiakan lawan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita kada mahadang dua tu, wahini betobat langsung, magin lagi betambah rajaki. Bujur, makin kita ni perbaikan diri, makin betambah rajaki. Sudah janji Tuhan. Bibini kah, lalaki kah, makin memperbaiki diri, makin Tuhan tu memberi rajaki nang kada disangka-sangka. Nah, kesulitan, halangan, macam-macam nang terjadi pada diri, itu sebujurnya kada lain sabab dosa kita jua. Cuma kita banar ai kada mau menyadari akan dosa itu. Nah, coba bila sadari satu persatu, dosa kita tuh asalnya. Cuma maha baiknya Tuhan masih, artinya memberi masih bagian kepada kita tadi daripada nikmatnya. Terus dulu lah, jadi itu tadi jalannya syukur. Saksiakan, mun kawa kita saksiakan tarus gitu nah. Mana tadi nih? Walakin ma arafa ihsanahu man athara isyanahu, wa ma arafa qadrahu man lam yuraqibhu. Akan tetapi, tidak mengenal akan kebaikan Tuhan itu orang yang mendahulukan akan perbuatan baik, perbuatan yang kada baik kepada Tuhan. Ya kaya tadi pang. Tuhan maha baik, seorang masih aja berbuat nang kada baik kepada Tuhan. Dan tidak mengenal kadar atau derajat Allah Ta'ala itu seseorang yang tidak merasa diawasi oleh Tuhan. Kita harusnya menyaksiakan tarus datang dari Allah, Tuhan melihat, Tuhan memberi, Tuhan maha apa segala macam. Bila kada merasa musyahadah tadi itu datang dari Allah Ta'ala, mana ada merasa diawasi. Kita tuh nah mun satu nikmat, ini duit nah datang seumpama, datang ke kita, menyaksiakan datang dari Allah Ta'ala. Mun nominal halus rasa biasa, tuh kebanyakan orang. Tapi kalau nominalnya ganal datang, takajut kita. Tak datang dapat 50 juta, takajut. Mun kada menyaksiakan ini nih datang dari Allah Ta'ala, pikiran nih layau. Nah, aja macam-macam dah nih. Kada lagi gasdul khair, tujuan nang kada baik kada lagi. Banyak dampaknya. Handak inilah, handak itulah, ini macam-macam dah tujuan nang kada baik, nang kada taarah tadi. Tujuan semuanya mengandung daripada penyakit hati. Handak besumbung lah, handak beria lah, handak beangkuh lah, handak bepamir-pamir lah, handak bekisah-kisah lah, macam-macam ai tujuannya. Nah, dampaknya tadi tuh bila kada menyaksiakan datang dari Allah Ta'ala, salah satu dampaknya tadi tuh itu. Nah, terus, wa ma rabiha man ishtaghala bi ghairihi. Dan tidak ada dan tidak akan beruntung Dan tidak beruntung atau tiada keberuntungan, kada beruntung orang itu. Siapa? Orang yang sibuk atau bekerja dengan selain Allah. Apa haja, makan kada ingat lawan Tuhan, minum kada ingat. Jangankan itu, kawin kada karena Allah, kada karena tujuan karena Allah, dada kebahagiaan. Paling 3 bulan raminya bulan madu, mbahnya bakalahian ai lagi. Binian balaki, balaki kada karena Allah, karena selain Allah. Kanapa karena selain Allah? Aku balaki ni karena lakiku nang bakal balaki ni sugih. Paling sayangnya waktu lagi ada harta. Mbah kadada harta, adalah lagi? Kadada. Kadada keberuntungan. Kaina bila sudah balaki, lah balaki bukan karena Allah tapi karena harta, anak kaitu jua tuh. Bilanya bisi anak lalaki bakal baminantu, minantunya balaki lawan anaknya tadi karena harta jua tuh. Tuh bakaturunan, makanya inya perbuatan kada baik ni jangan diwarisakan kepada keturunan. Cukup pagat sampai di kita tadi. Cukup dah leluhur kita banyak di atas bakalakuan nang kurang bagus. Kita menuntut, kita tahu ilmunya, kita nang merubah keturunan. Contoh lagi, bini. Bini, bini nih, bini lah, kada menyinggung binian, kada. Binian wani lawan laki, suara nyaring pada laki bepandir. Mun suara nyaring pada laki karena sebab peta suaranya memang nyaring, kada papa, cuma dilembut-lembuti, pandirannya dikalami dikit, tuh kada kawa dikurangi memang volumenya. Nang laki kalam, nang bini ada nyaring bapandir karena memang peta suaranya nyaring. Handak menggimitkan suara pada laki kada kawa. Ya, tuh kada papa, cuman dilembut-lembutkan barang. Nah, bini besuara nyaring pada laki. Kaina anak besuara nyaring pada kuitan jua. Makanya dari bibinian nih harus was, harus apa jar orang tuh, antisipasi banar. Apa antisipasi? Apalagi betianan binian. Bila perajuan rahat betianan, 100% anaknya keluar perajuan. Kada lagi 50, kada lagi 70. Karena banyu mani seorang ibu nih menjadi noktah, titik sifat karakter pada anak. Bila betianan tuh penjadian penisnya tuh, penis jaka ibarat anu tadi, ibarat olahraga tadi, penisnya noktah sifat tuh di situ. Bila sudah jadi keluar ganal maubah, aduh sulitnya, sulit banar merubah. Waktu hamil nih nang anum-anum ja pang lah, nang belum baanakan, nang masih handak baanakan, kada apa. Nang 35 ke atas dah dilarang dokter dah baanakan. Noktah sifat hati-hati banar. Menjadi karakter. Bila betianan maakal, 100 kaluarnya anaknya pasti maakal. Kada lagi orang lain, kuitan ja diakalinya. Kalau ada umpama besuara guru nih bibinian tarus, jar, kada, itu kenyataan. Karena memang sifat tuh kebanyakan kenapa dari kuitan bibini, noktahnya dari bibini itu memang jadi. Karena noktah air mani lelaki dengan air mani perempuan bersatu di dalam perut ibu, di dalam perut seorang istri tadi, air mani sifat seorang istri tadi 70% jadi ke anak, 30% dari orang tua. Itu waktu dari noktah tadi. Kuat menyiman, menjangkit kepada seorang ibu. Bila ibu Nyaring pandir, jarang anaknya kada nyaring-nyaring jua suara. Bila nyaring pada laki, wani lawan laki, anak jua jangan baharap baik. Makanya rancak urang banyak mangaluh lawan ulun, kada mangaluh ja, mangadu. Kanapa guru lah, jar? Ulun tu guru ai ja bisi anak, ulun pesantrenkan guru ai jar. 4 tahun pesantren, bulik, ulun heran pian jar. Anak ulun tu ngalih banar ditagur jar. Satu ngalih ditagur, dua jar penyumbahyang kada tapi mau. Tiga aur HP tarus jar. Sampai kada sumbahyang guru ai jar, main HP tarus. Dalam hati ulun, satu, lihati ja, umanya ngalih ditagur. Bujur. Umanya ngalih ditagur nih sebab beberapa perkara aja pang jua. Bisa sebab inya memang kada handak maubah atau pengarasan. Atau bisa jua sebab kadada contoh dari yang menagur. Tagur tarus bini, tagur tarus bini. Saurang kada suah contohakan nang baik, bisa jua kada mau menurut. Jadi urang maadu kepada ulun tuh, marasnya aja ulun urang nih. Iih. Guru ai aja bepicik kapala. Banyak duit habis maungkusi pesantren jar. Berharap kaluar anu dalam hati ulun pian biar sekolah sampai ke Mesir dalam hati ulun. Bulik bailmu bisa membaca kitab, tatap karakter kuitannya nang dibawa. Semasa inya bulik ke kampung halaman, kecuali inya berpindah jauh dari orang tua, bergaul dengan orang nang baik, berkumpul dalam satu golongan orang-orang yang berakhlak mulia, baru mau taubah. Bila kada, kada mau taubah. Pintar membaca kitab benar ai, kelakuan tatap ai pamandiran perbuatan kaya anu. Kecuali inya maamalakan isi kitab tadi. Makanya kan al-madrasatul ula al-ummu jar Imam Syafi'i. Madrasah yang pertama itu adalah seorang ibu, lain sekolahan. Paling inya mau baik rahat di sekolahan, mun kuitannya kada baubah bulik ka rumah tatap ai tabulik kelakuan kuitan mamanya paling banyak menjangkit. Nah, jadilah wa ma rabiha, dan tidak ada keberuntungan, kada beruntung orang nang sibuk, orang nang bekerja, apapun nang diperbuat kepada selain Allah Ta'ala. Bacari, bausaha, bila kada bujur-bujur karena Allah, masih karena handak sugih, masih karena handak sarakah, masih karena handak macam-macam, hujung dampaknya dada sempit kepala ngalu. Dada. Tapi bila bujur karena Allah dalam bausaha tadi, menyaksiakan semua nang datang tadi dari Allah, maka hatinya akan bersyukur dan dadanya akan terasa lapang. Dikit lagi. Fa'alima, maka mengetahui, anna nafsa tad'uhu ilal halakah fatabi'aha. Sesungguhnya nafsu, nafsu yang tidak terpelihara itu selalu mengajak kepada, akan mengajak ia kepada kebinasaan. Fatabi'aha, kemudian ia ikuti. Nafsu-nafsu ini. Ini terakhir. Masalah nafsu-nafsu ini kan sebujurnya berkaitan dengan puasa. Rukun Islam ada lima ya kalo. Pertama, syahadat. Kedua, salat. Ketiga, puasa. Derajat puasa ini sebenarnya lebih tinggi daripada kedudukan salat. Seorang muslim, lima perkara tadi, syahadat, salat, puasa, zakat, dengan haji. Satu, syahadat, dua, salat, tiga, puasa. Bagi orang umum, syariat memaknai puasa itu hanya sebatas menahan makan dan minum. Bagi orang yang mendalam, bagi orang pakih yang mendalam, mereka hak memaknai hakikat puasa sebenarnya itu adalah miskin. Orang miskin itu pasti sabar, besabar, bersabar. Makanya kenapa inya dikatakan derajat puasa itu di atas daripada derajat salat? Kalau salat hanya lima waktu, yang sugih yang miskin, yang sugih kawa nukar sajadah hanyar, baju hanyar salat. Masih berbeda, nang miskin kada kawa nukar sajadah harat, mukana harat. Sembahyang harat mukana. Rajin turun sakalinya handak inta puji banar, handak inta lihati pada mukanaku bagus. Ayo, kada sedikit kaya itu manusia. Hancur, inya kada merasa hancur, terjerumus di dalam godaan iblis. Kada lagi tujuannya karena Allah. Puasa hakikatnya miskin kemudian besabar. Orang miskin besabar. Di mana besabar? Besabar menahan nafsu nang kada terpelihara atas supaya tidak melanggar apa-apa yang telah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melewati lisan nabinya, atau bersabar menjauhi hal-hal nang dilarang oleh Tuhan. Orang sugih besabar kada menahan? Sabar. Orang miskin besabar kada menahan nafsu tadi nang kada terpelihara? Sama. Sama pada menahan. Biar duit banyak, tatap kada boleh menguli orang. Biar kada tapi baduit, tatap ja Tuhan kada boleh, sama pada menahan. Tapi kalau salat, tulakan ka masjid, nang baduit kawa nukar nang baik. Nang ini kada kawa nukar nang baik, masih ada perbedaan. Tapi di dalam puasa kada ada perbedaan. Maka nafsu nang kada terpelihara ini akan mengajak kepada kebinasaan. Dampaknya tuh besar. Makanya dampaknya tuh besar banar. Contoh, kada kuat menahan nafsu amarah. Orang itu kan kada kuat nahan nafsu amarah. Binian seumpama melihat laki, wah, sarik, bemamai langsung. Pop, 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 bemamai. Ini contohnya aja lah, pop, pop, pop. Nah, jar nang laki. Berenai ini dimamai bini ini bertahan karena anak aja. Makanya keluar lagu Kenangan Jadi Harapan, kada tahan lagi menahani. Asalnya menahani lawan bini itu karena menahani anak aja. Jaka seandainya kada ada anak, lawas dah bepisahan. Tapi karena kelawasan menanti harapan tadi, karena kelawasan menanti makin bebangat bini tadi, makanya terjadi perpisahan. Lalu keluarlah judul lagu Kenangan Menjadi Harapan. Nah, ya, maungut dimamai bini. Dampak bini bemamai lawan laki itu, wani mamamai laki itu, setiap perkataannya nang dimamaiakannya, yang dimarahakannya ke laki tadi, yang dikeluhkannya dari nang kadada sifat syukurnya, memarahi laki dan yang lain-lain, semua perkataannya tuh akan ditabus oleh si bini tadi tuh dengan bentuk penyakit. Maarit tuh kaina bila kada sempat minta ampun lawan laki. Dikira himung, "Lakiku tuh kumamai ranai aja." Pip, pip, pip. Ulun contohakan aja lah. Ulun sebenarnya kada bisa bepandir kayak itu. Pip, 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 pip. Ya, cuma ulun rancak ketuju cericit-cericit tuh mamamai laki. Inya himung, padahal dampaknya apa? Dampaknya setiap perkataan yang ia keluarkan kepada laki tadi, apalagi sampai menyakiti banar kepada batin laki, setiap perkataan itu menjadi penyakit nang akan inya tabus kenanya. Nabus tu jadi aritan kena bila kada betubat. Kadalah jar, kadalah bujur. Perkataan pengarang kitab, "Anna nafsa tad'uhu ilal halakah." Nafsu nang kada terpelihara itu akan membawa kepada kebinasaan. Binasa dunia dahulu. Belum binasa akhirat. Garing. Binasa lo kok. Kadanya nyamanan binasa dunia. Nang laki ini sabar aja dimamai laki. Bah, jar nang bini, bekisah ka orang di luar. Lakiku tu bila aku mamai, ya. Ciut jar bahasanya, ya, ciut, himungnya. Padahal maka bakal jadi dampak pada tubuh. Belum lagi dampak kedua, keturunan. Belum dampak akhirat lagi. Ilat panjang-panjang keluar. Banyaknya dampak dunia lawan. Jadi ini hanya satu contoh daripada nafsu nang kada terpelihara tadi membawa kepada kebinasaan. Banyak lagi contoh lain. Contoh, orang pemarahan, sedikit marah, sedikit marah. Dampaknya napa? Orang kada tapi katuju. Napa lagi? Banyak. Dampak sarakah, dampak kada bersyukur, dampak semuanya atas dasar sebabkan nafsu yang kada terpelihara mengajak kepada kebinasaan. Nah, banyak orang datang rancak bekisah ka wadah guru-guru minta pendapat, menangis apa segala macam, salah apa ulun, salah. Sebujurnya kalau telusuri aja diri tadi, renungakan aja diri tadi, tatamu tuh titiknya, dasar saurang jua salah. Asal mula salah, makanya dampak timbul. Cuman setiap manusia itu bila ada satu kesalahan dan berujung dampak, itu satu penghalangnya apa? Gengsi banar mengakui salah itu. Supan. Gengsi mengakui salah tuh. Apalagi binian, oh, kada memang sudah anuan, memang sudah kebanyakan bibinian itu sifatnya bila dulu, lawan dulu, manang dulu, masalah urusan, walaupun seorang sadar pada salah. Ya kalau kebanyakan kayak itu, kada apa-apa diakui, biasa aja, kita sama-sama handak baik. Lawan dulu laki bakakancangan, lawan dulu bang. Tahu ai pada seorang salah, tapi lawan dulu. Di luar kalawan orang bermasalah. Seorang nang bersepeda motor mangatik rehting ke kiri, beloknya ke kanan, ranjah orang, seorang nang bemamai, seorang nang salah. Ini lawan dulu. Urusan anu, ya itu, ya tadi itu bang, membawa kepada kebinasaan lah intinya lah. Sedikit lagi, wa alima, dan telah diketahuinya, mengetahui, annal qalba, seorang hamba tadi telah mengetahui, annal qalba yad'uhu ila rusydi fa'asahu. Sesungguhnya telah mengetahui seorang hamba yang menjengkelkan tadi, sesungguhnya hati yang nurani itu mengajak kepada petunjuk. Hati itu ada empat. Bukan hati, kayak gini, kada usah disambat hati dulu. Rasa pada diri seseorang itu terbagi ada empat. Satu, rasa jasmani. Apa itu rasa jasmani? Awak singkalan, batis katuran, napa lagi? Sakit kapala, sakit pinggang, itu ngarannya rasa jasmani. Dua, rasa rohani. Rasa muyak, rasa pusang, pikiran kalut, hati rasa mauk, macam-macam ai. Itu namanya rasa rohani. Nang ketiga, rasa nurani. Nah, ini dipadahkan. Pada hati ini andaknya. Annal qalba, yang dimaksud di sini sesungguhnya hati nurani. Napa tuh hati nurani? Rasa nyaman, hati nang dalam andaknya. Ketika mendangar ilmu tuh, hati itu rasa nyaman. Kadang di hati itu keluar nasihat-nasihat kebaikan, maarahkan kepada nang baik, jangan kaitu jurang. Jangan amakan biasanya tuh orang tuh mempunyai niat baik handak berubah. Contoh, orang biasa amarah tinggi, handak menguasai amarahnya. Lalu inya mangkaji ilmunya, setelah tahu ilmunya bahwa orang nang tinggi amarah itu, orang mempunyai sifat amarah itu, jangankan handak masuk surga, baparak haja kada, apalagi dipanggil. Orang pemarahan tadi. Ketika ia mengetahui handak merubah, setelah handak merubah, menuntut ilmunya, tahu, lalu berniat tinggilah inya dalam handak menuntut ilmu. Ketika, bukan berniat tinggi handak merubah, menguasai amarah tadi. Kuat handak menguasai amarah. Bulik menjalani dalam keseharian. Ketika inya tadi diulah orang amarah, marahnya terpancing, hati nuraninya tuh timbul karena niatnya. Dari hati nurani tadi timbul suara, ingati, ingati janya. Jangan kaitu janya. Karena niat yang kuat dari ilmu nang ia tuntut dan ia niatkan untuk merubah tadi, jadi nur di hati tadi menasihati diri. Tuh hati nang nurani itu. Lalu timbullah di situ, ketika inya ikuti petunjuk hati tadi, nasihat kebaikan, lalu rasa tarang, nyaman, mendah hati ini bawaannya kawa inya nguasai amarah, dapat lapang dada apa segala macam tadi. Itu namanya hati nurani, bagian daripada hati nurani. Tapi ketika hati nuraninya itu timbul nasihat, dikuasai tetap dengan amarahnya, nah, fa'asahu, kemudian ia maksiati. Ya dimaksiati tadi, kada mampu menguasai. Kenapa jadi kada mampu menguasai? Karena lemahnya niat handak maubah diri. Lemahnya niat. Lamah niat, kalah. Apalagi kadada niat. Asal-asalan haja. Karena niat kuat, timbul di nurani. Ini contoh hati nurani tadi keluar, madahi. Oh, takadang lumbus. Lumbus tuh artinya takadang kada takuasai nafsunya. Takadang takuasai, kena kawa nguasai, kena kada, kena kuasai kada. Sampai akhirnya ia kawa menguasai sepenuhnya tadi. Karena apa? Karena niat yang kuat dari ilmu nang inya tuntut. Kada nyaman hidup pemarahan tuh, ya lo kak gue. Nyaman hidup pemarahan. Aduh. Kada nyaman. Lakas tuha. Kenapa jua orang pemarahan tuh lakas tuha? Karena kada pengurihingan. Orang pengurihingan tuh awet muda. Bujur. Asal jangan kurihing-kurihing sorangan ja di kamar. Kamar takurihing, di WC takurihing. Itu bisa dibawa kontrol ke psikolog dulu. Kurihing-kurihing tarus. Kurihing kada baampihan. Murah senyum lah jika peribahasa. Ciri bibinian salihah tuh, orang tuh belum belaki, cirinya bakal jadi orang salihah. Salah satu daripada bagian cirinya, orang tuh pengurihingan, murah senyum. Ya bibinian tuh, cuma jangan jua lalakian kurihingi tarus, jangan ja. Dasar memang ini nih, dari sini nih memang tabiatnya memang dasar murah senyum. Bibinian ini ada nang memang tabiat dari murah senyum, ada nang tabiat murah senyum tuh karena ada sesuatu. Itu lain. Ini dasar sifat dari memang kuitannya tadi, dasar murah senyum tuh satu bakal ciri, bagian daripada tanda orang tadi bakal menjadi perempuan salihah. Nah, jadi tadilah hati nurani itu mengajak kepada petunjuk, diberi petunjuknya tadi. Fa'asahu, inya kada mampu menguasai lawan amarah tadi. Dikuasainya, akhirnya napa? Ya taucap yang macam-macam. Wa alima qadral mu'sa, ia mengetahui kadar atau ukuran derajat orang, zat yang maha dimaksiati, artinya mengetahui tentang Tuhan tadi, fawajahahu bil maksiyah, ia menghadap kepada Tuhan dengan perbuatan yang kada baik. Ya, sampai sini dulu kita. Kada kerasaan parak jam 10 ya. Parak sejam. Intinya iya kayak itulah. Sebagai orang nang bersahadat kepada Allah Ta'ala bahwa aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bernabikan Muhammad Rasulullah, kada patut kita berbuat nang kada baik, berucap nang kada baik aja kada patut. Hindari, kita disuruh menghindari yang namanya berucap nang kada baik, berbuat nang kada baik, kada patut. Dalam bebini kah, dalam belaki kah, dalam bermuamalah kah antar manusia, mau ucapan kepada makanan, ucapan kepada orang kah, ucapan kepada siapa kah, kurang patut, kada patut kita. Artinya nanti disebutkan di sini, orang yang masih berbuat hal kayak itu, orang itu satu, karena di sini disebutkan naqdul ahdi. Orang itu membatalkan ikatan janji kepada Tuhan. Kenapa jadi dikatakan membatalkan ikatan janji? Karena inya bersahadat pang. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Mun bujur bersaksi, kita bujur batuhan, mestinya kita takutan, mesti senantiasa handak baik tarus. Ketika berbuat kada baik, dihakikatkan oleh pengarang kitab seakan-akan melepaskan akan janji sahadatnya bahwa inya batuhan Allah, batuhan Allah Ta'ala. Banyak orang kada percaya. Di mana kada percayanya? Kada percaya bahwa orang tuh makin perbaikan diri, makin baik rezeki. Aneh pian. Makin memperbaiki hati, makin memperbaiki pemandiran, makin memperbaiki perbuatan dari hati, aneh-aneh Tuhan ni maulahakan jalan. Kadada sesuai lawan akal manusia. Tang tiba-tiba punya fokus saja memperbaiki diri, memperbaiki muntung, hati, pikiran. Tang tiba-tiba ada datang memodali. Napa di mana-mana kah jalannya, timbul inya jadi baduit. Aneh pian. Orang toko sunyi, orang jualan sunyi, inya rami haja tarus. Kenapa? Karena inya kada bisa bersangka buruk lawan Tuhan. Nang kada tapi mau payu bejualan nih, sangka buruk tarus lawan Tuhan. Sangka buruk tarus. Bah, nang kaya ini, jar. Melihat keadaan, bah, kada bapayuan pulang nih, bacaan. Picik kepala. Yang menyakiti dirinya, dirinya saurang. Yang menghantam dirinya, dadanya, seakan-akan dijahirakan gancang pada tangan nih hantamannya. Seandainya logika, tapi tangannya ini kada kelihatan, tapi dadanya tuh, buang, dihantam oleh dirinya seorang. Kenapa? Sebabnya prasangka buruk aja lawan Tuhan. Apa namanya tuh? Itu pang yang sababnya tadi. Uyuh, cuman tuh kita bahas nanti sampai kepada babnya. Ya. Ayo sampai sini dulu. Tarus-tarus kena nih gitu nih. Habisnya pian subuh. Ulun kalau sudah nikmat dengan ilmu, ulun tuh kada ingat ampih bapandir. Karena di dalam pembicarakan ilmu tuh hati itu terasa zauq namanya. Zauq ulun kalau sudah, bila sudah diberi oleh Tuhan tuh rasa nikmat ilmu, ya bisa kada ingat bapandir ampih. Saking nikmatnya ilmu tadi, zauq namanya. Dan mungkin kada tahu pang lah, ulun beprasangka baik aja. Setiap orang yang bepandir ilmu itu zauq dari hati, yang mendengar pun akan terasa nikmat. Karena, tapi bukan karena ulun pang lah, kada usah disambungin, kena lari-lari pulang, kena macam-macam pulang. Iya dulu. Panjang umur, mudah-mudahan sehat walafiat. Insya Allah malam Jumat ini kajian di Kalteng, nyambung majelis taklim Berkat Jaya di Al Hikam Ibnu Athaillah Sakandari. Lihat, anu, saksikan aja terus di streaming, ha. Di streaming malam Jumat, terus selanjutnya nanti putar lagi di Kambitin, baru balik lagi ke Samarinda. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil. Ya Allahu biha, ya Allah. Ya Allahu bi husnil khatimah, ya Allahu biha. Ya Allahu bi husnil. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad.